Kalbo na. Kalbo na kalbo si Riley Sharp. No? Riley! Iyak rin. Riley! Iyak rin. Kanina ayaw mo. Oh, sige na. Wag na. Baka masira to. Magka-virus. Riley, 1. Riley Kalbo. Riley Kalbo. Riley Kalbo. Riley Kalbo. Riley! Kalbo! Riley Kalbo. Riley Kalbo. Isang malaking itlog. Mommy, I saw an egg. Ano? Eggnog. Itlog. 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 Tagal mag-face to face. Face to face. Iyak rin. Hmm. Iyak. Rin. Sige, subukan mong lumaban ng malaman ng lahat. Ako si Katilio. Riley!